Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Fernando António da Costa, hatete, membru husi grupu arte marsiais ho arte rituais labele utiliza atributu hodi tuir kampaña ba partidu polítiku sira. Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Fernando António da Costa Lakinawa, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira wainhira remata enkontru ho Polísia Nasionál Timor-Leste iha Komandu Jerál Caicoli. Nia dehan enkontru ne'e enkontru koordenasaun liga ho atividade ne'ebé mak sei halo. Nia hateten sira bele uza kuandu lei fó dalan ona, maibé fó atensaun nafatin tanba istória pasadu ne'ebé mak ladún di'ak. Iha fatin hanesan, segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Pedro Belo dehan, reuniaun ne'e hanesan reuniaun kontinuasaun ne'ebé mak Komandante Jerál ho Prezidente KRAM halo ona. Ho reuniaun ne'e oinsá sira halo servisu hamutuk, tanba ema hotu hatene iha programa prioridade ne'ebé mak importante tebes husi Komandante Jerál. Nune'e mós Komandante Komandu Operasaun Superintendente Xefe José Soares hateten, PNTL sente onradu hodi konvida grupu arte marsiais no rituais halo enkontru. Efigénia da Costa, STL News.